Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Farrij an ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Orang yang turut jejak mereka, ha, sekarang di belakangnya orang Bani Israel, jadi durhaka, terkadang gila. Nauzubillah min zalik. Zahir batinnya siksa menyiksa, di akhir kelak umpan neraka. Banyaklah orang menyerang guru. Nah, ini dia. Ia tipaq nasihat saq poin ini dari Maulana Syekh. Memperalat atasan 1001. Memperalat atasan 1001. Aktif menyerang, aktif memburu. Zahir batinnya penuh cemburu. Araq bituret, kadun atasan betindak sin ganggu organisasi Nahdlatul Wathan. Wah, nenue leq adik-adik sekalian hampir akan ditutup. Pada sekitar tahun 82. Ia pun sugul. Ih, seorang dahsyat sekali. Dengan lalu ziarah jok Maulana Syekh tercatat. Ziarah, ngaji Maulana Syekh tercatat. Araq tukang catat, wah. Intelijen. Nah, lamun araq pegawe lalu ngaji jok Maulana Syekh, tepecat. Dia tepecat, tepindah. Wah, ndait ziarah Maulana Syekh, tepecat, tepindah. Zaman tahun 82, saudara sekalian. Tu jauh. Iya, aran, iya, aran. Suasana politik yang sangat gawat. Nah, banyaklah orang menyerang guru, memperalat atasan 1001. Aktif menyerang, aktif memburu, zahir batinnya penuh cemburu. Terkadang menjual jiwa raganya, menjual takwa, menjual imannya. Itu terjadi karena gilanya ditawan setan dan hawa nafsunya. Terkadang ada juga berkata, "Kami berbuat sebab terpaksa. Ekonomi kami sepi dan tak ada. Ekonomi kami sepi tak ada. Keroncongan perut, pikiran buta." Ngaku. Terkadang ada juga mengaku bahwa mereka digadai di situ. Wah, kedong ada janji, ada komitmen politik. Itulah sebabnya mereka itu menjadi budak, menjadi penyapu. Sayang sekali hidupnya semua. Jarang-jarangnya dunia belaka. Mereka lupa ayat rizquha dan lupa pula ayat makhraja. Apa ini ayat nu? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuq min haitsu la yahtasib." Alhamdulillah. Yahdikumullah. Yuslih balakum. Apa terus? "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrih, qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Ini kena ayat apa? Ayat rizquha. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuq min haitsu la yahtasib." Yarzuq. Ayat rizquha. Timaq tepengkah jadi pegawe, takut. Nah, lupa ayat "Wa may yattaqillah." Nah, ya kena. Takutan jok pegawe, kance takut jok Neneq. Nah, jadi saq tepecat jari pegawe jaq takut. Pecat kance hubungan kance guru jaq ndeq takut. Iya, iya pun sindir siq Maulana Syekh. Engkah araq laeq dateng jok Maulana Syekh jam 10 malam, jam 11 malam dateng. Kebetulan saya waktu itu ditugaskan oleh beliau, apa, mengkoordinir keris. Keris pusaka Selaparan, yang keris ni. Ya. Araq keris apa aran sekeq? Araq sekeris due elaq. Due apa aran? Due poto. Due poto ni due mangan. Mangan biasa keris due. Due poto. Araq sekeq. Nu lain, cuma beda lain asmaq doang. Keris Selaparan aran. Ya. Nu keris nu siq mandi, subhanallah. Ngeri deh. Wah sekali, apa naran? Wah sekali dateng dengan leman Malaysia. Yang nining keris, yang pite beramal langan keris. Ican siq Maulana Syekh, keris nu araq setas plastik. Kadu plastik saq anu nu, apa? Saq tipis. Undiq gitaq kan araq bedoe anu keris nu, araq bedoe dande, sarung, araq endah bedoe dande, ndeq bedoe sarung. Araq endah ndeq bedoe dande, ndeq bedoe sarung. Undiq taoq beden ketetakaq siq tas. Wah, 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 sogol anu, apa ran? Saq ndeq bedoe sarung, sogol anu, apa ran? Poto nu leq anu nu. Undiq gitaq. Tule cokah tejok sekedi. Senjata makan tanam, apa ni? Senjata mata tua. Bu ite koordinir, bu ite pun calut siq wayah kercis nu. Keris nu. Kejut ke. La ilaha illallah. Kurang lebih 5 menit, adik-adik sekalian. Pun lemes ke. Wah. Mekenyet, nyet awak. Itu kita dengan bakat siq keris. Wan ken, wan ken toraq sekecet. Disalahkan teh. Ini kaji Allah mengkinjut ke. Temu leq Malaysia nu masih julu. Yo, kami nyambung pucat lalu ustaz ni. Punya kata dengan Rasulullah. Ibu pelai terus. Lu untung tajah siq Maulana Syekh. Lamun bakat siq keris nu, care toaq, keris nu siq toaq, ye tue tambah. Tekarem keris nu leq aiq, wajah asmaq. Ya, tenap terus. Ye pun engkah. Ibu ketawa dia, ye, orang idap keris mandi undangan. Tekintur sekecet, due kali nggak tegalah aja. Kintur siq poto nu. Apalagi tiap bacokan ke berembeh ke mandi. Nu keris. Ya nu nani enak masih. Di mana beramal lah sejuta, 2 juta be, lais mat si. Lebih lah. Masih hidup, masih sudah habis. Keris itu. Ya, selek. Nah, punani batur saq bait keris waktu itu. Ndeq naraq bani ke jelo. Kelem jam 11. Pade liti montor. Lu montor tejagaq teronde malik di anu, di apa, di intel. Angkaq separo pade nemun montor lain jok Pancor, pade tindoq leq montor. Ni mani tegitaq. Mun taek ni mani taek leq perempatan. Oh, leq langan-langan saq ndeq badeq-badeq tetaek. Akang, subhanallah. Wah, pokokne. Nu batur saq setie nu saq meno. Araq jaq ndeq bani. Ndeq bani. Ye nike sender-sender Syekh. Kasihan. Nah, lueq saq siap diberhentikan, lueq saq sanggup dipindah. Tepengkal, siap. Pokoknya, timbang kayak berpisah ke guru saya, saya biar berhenti jadi pegawai. Engkah. Termasuk engkah jari pegawai Abdurrahman Fajri tie. Saq jari DPR ni. Ya lah. Engkah jari pegawai. Peristiwa-peristiwa itu, subhanallah. Ngaji engkah naq dengan bani. Ngaji, wah, kan bani. Angkaq lueq pengajian Moseh waktu itu di Pending. Nah, dengan saq wanen-wanen, ngaji. Makanya rata-rata yang masih bertahan ngaji yang orang-orang yang non pegawai. Siaran gawat, laeq, gawat politik. Gawat politik. Tahun 82. Tahun santer gawat politik yang saya tahu, tahun 70 dan tahun 82. Waktu tahun 70 menghadapi politik, Waktu kita baru akan masuk Golkar. Masih ingat politik apa tekadu tu? Masih ingat tahun 70 politik apa kadu? Hah? Oh, ndeq catet, terang-terangan, belum boleh, belum boleh. Pada tahun 45, politik NW pada waktu itu membebaskan semua warga untuk mendukung semua partai kecuali PKI dan PNI. Ya. Pada tahun 70, namanya politik waktu itu namanya pemurnian. Seluruh warga NW diminta mendukung satu partai, yaitu Golkar. Nah, bukan berpartai Golkar, ndak. Mendukung satu partai, yaitu partai dukung dalam pemilu. Pada tahun 82, nah, di sana adalah namanya politik pada waktu apa? Politik diam. Diam. Tidak menunjukkan sikap. Tetapi pada waktu itu kecenderungan beliau mengajak kita ke P3. Nah, baru menunjukkan sikap terang pada tahun 99 ke Golkar kembali sebentar, setelah 2003 mungkin, 2004, 2002, 2004, kembali, kita terus berdiri sendiri, kita mendukung PBR sampai sekarang. PBR, apa panjangan? Partai Bintang Reformasi. Araq sinar. Ndeq bedoe ni. Bintang Reformasi. Partai no araq partai bintang bulan, tapi tidak bersinar. Ada partai bintang, tapi tidak punya bulan. Ya, selengkap lalu ya apa? Bintang bulan bersinar lima. Lambang apa no? Hah? Lambang NW. Apa lah lambang NW no? Apa ni? Bintang bulan bersinar lima. Ya. Bulan bintang bersinar lima. Araq sinar. Lamun P, lamun apa? Lamun P3 itu bulan bintang tidak bersinar. Coba perasaan itu. Ini lengkap. Mana bulan, mana bintang, mana bersinar. Lima itu sinar apa? Rukun Islam. Terus dalam PBR ja apa? Bintang tidak berbulan. Bintang reformasi. Nah, ini kan bintang. Laut kena bintang bulan sinar lima ni, ndeq kena. Si papuq-papuq saq nyosot-nyosot di dasan. Apa partai, Ibu? PBR. Apa kena PBR no? Tahu. PBR. Aku kebadaq di ati PBR tu, dia malah paham dengan dasar-dasar. Syarat PBR, Ibu, Partai Bareng Rehanon. Kan mi Rehanon cak bareng tu. PBR, apa panjangan? Partai Bareng Rehanon. Rere tu mi Rehanon terjemahan kena meno. Ndeq nyunin terjemahan muda lagu aku karang-karangan ngadih nak bejat paham. Mun itu nak onin, teh, dia reformasi dengan toaq-toaq no. Partai Bintang Reformasi. Apa kena bintang? No di langit no, no. Apa reformasi ni tahu. Ndak ada gaya baca kena bintang reformasi. Ada anda badak jamak-jamak. PBR no, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, saran PBR no. Partai Bareng Rehanon. Rere ni Rehanon. Mungkin dia panjangan lagu karang-karangan. Ada yang baca taha. Pada maraq P4 no, laeq. P4. Apa ni panjangan? Ndeq no, asli julu. Apa ni? Pedoman. Pedoman Pancasila apa ni? Pedoman penghayatan. Pedoman penghayatan Pancasila. Membaraq ibu-ibu desa dak sano. Apa dan pedoman susah nak pikir. Penghayatan, parani nak ayat. Pancasila, ni tahu orang Pancasila. Panca lima. Sila, ni tahu kena. Murah lah badak. Panca P4 no, ibu-ibu. Aran. Aran P4 no. Papuq mame, papuq nine, pade pengenjekne. Ya, wah isi kesimpulan. Oh. Selapuq ajan tempat tu aku, wah, jadi tutor lah. Penataran yang mula kereng. Itu toq. Isi dalam tempat tu kepada made sekalian ni. Usah ajah-ajahang deh, pelajari ya, ya lueq uni di kampus, di kapal uni aturan semano aturan semano. Laguq isi ni, araq, enggak ada kesimpulan. Suruh tepatuh. Kita ini negara Pancasila, agama banyak macamnya, suku ribuan suku. Laguq ndaq pada besiaq, pada saman-aman. Puq pada gaweq pegawean, puq dukung pemerintah. Papuq mame, papuq nine pada pengejek te. Wah. Nganggo doa. Langsung salamin isi gubernur tu bupati lain. Alat pengajian mun hadir, langsung sah. Tiang terima ijazah Tuan Guru. Ah, bagus. Buki ijazah nggih. Papuq nane, papuq ni. Ni nak dengah dari buku, Pak. Nah, tumben kedengah dia panjangan pimpan tu, Pak Tuan Guru. Tiang tunas ijazah, nih, langsung ke ijazah. Demen pemerintah dengan terjemahan, kan terjemah ni. Ada becat paham masyarakat. Pada patuh-patuh, wah. Enggak nyisin pempat no. Lima agama di Indonesia jangan kelai. Kalau kelai kena undang-undang, peraturan negara. Siapa yang mengganggu orang diganggu, kena penjara, kena apa. Pokon iya wah, ya isi. Apapun yang budaya coba pelajari bab-bab dia buku pempat. Pira jilid. Enggak nih isi nih. Sut patuh. Ya isi. Kak bagus panjangan apa ni? Pepat, papuq mame, papuq nine, pada penganjang ni. Lamun guru no, ustaz-ustaz, pempat no lain. Pempat, pagi pergi, petang pulang. Apalah anu, lamun itu orang mahat apa panjangan? Pempat, pagi pergi, petang pulang. Wahai mahat banat, lamun bedis mame tamatan mahat, rajin berjuang, harus siap menghadapi suami pempat, pagi pergi, petang pulang. Iya, orang gawe tu. Pergi ngajar krema, obian oleh. Krema. Ndaq ngeromen si besiaq ke semame. Ya, nyesel lebih mari kaji side. Pendak kita sugul-sugul untu. Ya, mulai jadi sikap mereka cak ustaz, jarang dibalik ke jelo. Lu kelam tetap netu. Ya, dan ustaz, no. Memulai kerja tentara, 6 bulan dia berdait, ini 2 tahun. Risiko, no. Kalau milih mereka kerja tentara, harus siap mental. Siap ditinggalkan 2 tahun dinas. Balu gantung jari itu. Iya, merisiko. Tentara masuk merintah lewat komandan, berangkat perang di ke apa, daerah perbatasan Malaysia. Siap. Ndaraq ke kene senine nangis anak mas. Tebing suntikan berani berangkat terus. Daraq jadi tangis ndeq handi-handi si semama. Berangkat. Itu tentara. Dia kalau mulai kerja tentara siap mental inani. Aneh. Upaq sama lagi kerja tentara nih. Ya kendeq merariq balik angan. Wah, dia merariq meni aran jaring kan nih. Baca Quran nih, poro-poro. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ini dengar. Ndak besiaq ke semama. Saya aneh, dia gemas tebilin ke 2 tahun. Ndak. Aneh lamun guru, ustaz, mebalik ke merariq. Apa panjangan pempat? Pagi pergi, petang pulang. Lamun milih merariq saq tetep semame jelo kelem itu, tukang soder kance merariq. Ndak kemana-mana dia. Selalu tekun menunggu istrinya. Nempel terus. Boye wis mamam jelo kelem tuh. Dengan asap apa? Penuh dengan asap apa itu? Asap api saudaranya. Nye. Dinasihat deh kaum banat ini suka pejuluk-juluk. Mun mahat bani ke merariq harus no siap mental. Kelemaq telang lalu ngajarang, lalu berjuang, pikirang madrasah, mule ie dengan gaweq. Laun kelem nolek. Ie mbok suruq pade merariq, kance mahat bani, kance mahat banat, saq pade taun kena meno. Lamun ndeq mahat banat, mahat limat, biture. Ya, apa sebab? Ya, kance sejenis. Bisa paham nama perjuangan. Laeq imam sejarah Islam. Imam apa nih? Saya tahu. Sai imam besiaq kance sebiniq lantaran lalu tebilin semamen berdakwah. Saya nih. Ni mah dengah. Oh, terang lupaq. Ya. Aku genek cerita-cerita sama dia. Imam ahli nahwu apa? Imam Sibawaih. Mas Bawaih no kengas tutuq balung no. Alim tutuq balung, saleh tutuq balung. Isi saleh jangke-jangke mbok maraq ambun apel. Jarang manusia maraq ambun apel mbok. Ni aja iya. Iya pun dijuluki Sibawaih. Orang yang harum mulutnya. Lamun biwih tite jaq ngeruh dang lapuq. Tuh nia naraq jari sejarah kebesaran Tuhan. Min ayatillah, ayatun min ayatillah. Jangke kena ambu napas doang, maraq ambu napel. Agak kesengeh-sengehan. Siq takut, siq saleh, siq bagus atin, bagus angen. Bu meno kalim, meno kesaleh, meno kengas. Ya, karena dia memang orang dakwah. Girang bilin sebiniqin. Kelelah ngengarang, sekian-sekian buku, numpuk karangan, bilin. Uleq-uleq pun sedot wah buku no siq senine. Apa juga ni pikiran? Kekelem ie ngaleang ni. Sekediq bareng tindoq kance ite, kenjelun telang lo ngajah, baun sedot. Dibakar karangan suaminya. Uleq-uleq semamen, "Assalamualaikum," tegambarang masalah, ndeq saq pas lalu. Tegambarang masalah. Tasun masalah. "Assalamualaikum." Kita kira numpuk kawau leq anu, leq julawa. "Ish hada?" Intan dengan nine sarangan girang bengkok-bengkokang belum. Oh, tetaoq keden sih. Wah, apa? Suruh oleh. Utatong jok inaq. Aneh enggak nengkah jodoh tari aneh. Ndeq nyocok besemame dengan alim kamu. Care base ite, ndeq nomor base dengan alim je. Care base ite. Ndeq nyocok merariq kerja dengan alim. Ya. Dengan alim di nini, ya kakap senine doang gaweq dengan. Masih ndot doang tu, kapung senine. Beterang lalu ngaji, berdakwah sana, bagi-bagi waktu dengan siang berjuang, malam ibadat, sekelumit ada juga kesempatan berumah tangga. Mulia dengan alim anu. Lamun ia leman magrib kap-kap senine jage subuh ndeq ulama anu. Aneh, paham no, bana? Paham ton? Paham ton? Paham nah, alhamdulillah. Siap merariq kance banin? Berembe ni akan saru beo ni, siap. Lah. Iya, adaptasi, nah, ada sekalian. Adaptasi dia semame, adaptasi seni. Dengan nine, dengan mame endah. Nine, nine orang baru nine dengan mame. Lamun besenine, senine tejari guru, ndaq cemburu, gitaq senine tu ngajahang jok toleq. SMP ke ape tu ngajahang dengan. Udah aran te guru, mesti nak mergu dong betul mate tu leq bale. Ndeq aran guru lamun leq bale doang taoqn momo. Lalu ngajahang dengan. Apa pelajarannya sekarang anak-anak? Matematika, oh bagus. Sampai bab berapa? Iya, dengan senine jadi guru. Lalu tebilin ngajahang. Side pade ndot tu. Tunggu bale, rumah anak, kamu tu. Pire anak? Pire calon anak? Pire? Pire calon anak? Nah, pinter. Berarti siap melaksanakan amanat wasiat Haji Mahmud Yasin. Oh, ini kepacu ada, bukan saya, bukan apa? Bukan basa-basi. Muni bahasa TV nanya pun ini bukan basa-basi, tapi itu adalah hakiki. Jadi sebuah pengajian PB, dengah bahasa Indonesia hanun, nyeken kendaliang, nyeken anjurang dengan beloe beromboan. Ha. Sang susah ko, anakku neke pada sekeq doang anakne. Ni pada mele pada mana? Nah, dan ni je parak kancing ke pada angen kuninangan. Ben, ni kena jurang dengan pada bije nani ndeq kena due mangkin Umi. Pesek engkah-engkahan saq ngaji. Umi, larar pada angen deh. Kumbeqne, tiang kesuk dengan nganyang apa, nganak kenem mun kene. Hah? Besusah te kita. Madrasah ibtidaiyah te balik te murid naraq 70 sekian. Rata-rata murid bilang kelas 10. Paling lueq 11 jangke 13. Ya, embe lain kanak ni kelueq isi gobok. Ye pade bekabe doang. Astagfirullahalazim. Malik lalong meh geleng kui ni minggu ni. Pire murid ibtidaiyah ni? Araq petang daq, araq 50 tu. 50 selapuq. Saq enem kelas. Untuk rata-rata pade pituq no. Aneh. Lamun taun ngene nani pituq, taun muri murid enem, taun murian murid lime sekelas. Bu. Engkembe terus madrasah. Lamun MI, SD ndeq araq murid, otomatis SMP sanawiyah tidak akan punya murid. Kalau sudah SMP dan sanawiyah tidak punya murid, otomatis aliyah dan SMA tidak akan punya murid. Lamun SMA kanca aliyah ndeq punya murid, otomatis perguruan tinggi tidak akan punya murid. Bubar Ma'had Darul Quran wal Hadis. Sai bubarang. Side pade saq ndeq bani beri, ndeq pade miling anak. Laloq ngajahang teleq debuk leq daerah Tenggur Muhsin, teleq Mung Raje. Gitaq keto leq Kebun Belik aran, Gunung Belik, Gunung Belek. Gunung Belik aran. Mate SD. Bongkang ampoq. Tembok bongkang, wah. Atep sede, atep bongkang, tembok bongkang. Jaq. Ya kembe SD no kan sekolahnya kan sede, ndaq pade rungu-rungu ning. Anu, Ustaz. Ye bih guru nuni. Hai. Ndaraq guru nuni. Ya kembe kan ndaraq guru, ndaraq murid. Kembe ndaraq murid, wong kadang nganak. Innalillahi raji'un. Le, buye dari pengajian ke jelo no. Iya. Muslimat, side mate madrasah sekolah. Pade tinju. Yo, kembe dekat tesiliq ni tuan guru. Side bin begawean, pade mate madrasah sekolah. Nani akibat ni pade nganak madrasah sekolah mate no. Ngene ngasik leman jero ni pade piaq anak, pade kelem mulai kene. Pade rere. Bapa ya onen te. Bahaya nu badaq. Lamun bede anak sekeq nani ndi, bu mate sekeq, ya anak. Nah, ni. Bede due. Bu mate sekeq, kan pire anak? Nge sekeq. Bu sekeq nu merariq jam jauh, bu sai kancil. Bu side, kamu lemaq wah entoaq. Semame wah cepoh. Te wah cepoh. Nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Sai rungu. Berat numpar mapuh. Berat. Anak bae. Ah, berat sai-sai. Tedoq bae. Angkaq lueq-lueq anak meno. Nggih, alhamdulillah. Ya, paicen Deside Allah Subhanahu wa Taala. Den tao lawat. Araq tetangkep siq camat leq sahabat ke, leman Prai Timur. Ditangkep siq camat. Itu bau. Sengaq anak nak 11. Oke. Umpang kinaq semenoq no. Zaman no, zaman merajalela. Bah merajalela one tu kayu. Zaman keemasan, apa, promosi KB. Bu, pira bijande? Alhamdulillah, araq 11, Pak Camat. Yo, kalau lueq laloq. Nggih, demen tiang anak. Anu. Kalau Pak Camat, awak demen anak, ibu aku itu, ditonton lawan, kena demen anak ni, ditonton. Parah, jangan kena misalnya anak, bu, berbeda dengan anak, bu. Wah. Api-apian ngeluh mulai ni. Demen anak ni, bu. Bukalah Pak Camat. Awak ni mun terima kasih, boleh. Bunilah sekolah no, saq nine no, girang dateng tu balik mbok tao. Kamu mahat banat segerah tu budi alasan. Maram kena meni. Ya kalau anak bu, disuruh kita guru Muhammad Yasin, aduh, bodoh. Mahat bodoh aran no. Dengan pian di alasan. Melet tiang mudi anak, Pak. Sengaq tiang araq banget karang kedue bucu, naraq terima kasih kanak-kanak rungu lemaq. Di tempat madrasah niki ada satu murid, apa je onen te. Ndaq beralasan kena suruhne tiang wasiatangne tiang Muhammad Yasin, aduh, bodoh. Kah kena meno. Paham? Sukah pejuluk meni. Menone menyentuh ite tesili. Harus ada alasan diplomasi yang tinggi yang bisa selamat semua pihak. Yen tan dengan aneh kajah politik kena menyelamatkan semua pihak. Mun selapuq mahate sembarang duwe anak, pira anak? 12. Ya kan pegang dua anak. Oh, tuan ikan rumah Yasin naik. Itu tersumpah itu dalam kubur isi empat terus. Lalu doang pegawean rumah Yasin. Dendeq kena meno. Kayak tamalang hadis apa ni? Tanakahu takasaru fa ana ubahi bikumul umama yaumal qiyamah. Pada merariq, puluhan dan pada nganak, manik Nabi. Tegas Rasulullah tu. Tanakahu takasaru. Di mana terjemahan ni dengan dasar-dasarnya? Apa kang terjemah? Pada merariq, ada yang pada beri anak terus. Lima had ya, tahu sebut muni nahu sarap dia. Tanakahu takasaru. Silakan Anda kawin dan silakan diperbanyak anak. Yang meloni nu arti nu dengan takasaru. Fa ana ubahi, saya akan berbangga dengan umat yang banyak pada hari kiamat. Nabi. Bagaimana pandangan Islam mengenai kualitas dan bagaimana pandangan Islam mengenai kuantitas? Nah, ni. Kajah bahasa politik. Apa ni jawaban? Kualitas perlu, kuantitas juga penting dalam Islam. Mana hadis perlu kuantitas? Inilah hadisnya. Banyak itu juga umat Islam perlu. Inilah hadisnya. Ayat hadis kena fa inni apa? Fa ana ubahi bukin bikumul umam. Saya akan berbangga dengan engkau semua, dengan banyak engkau. Berarti Islam menuntut untuk kita banyak. Ya. Yaumul qiyamah, pada hari kiamat. Nah, sekarang bagaimana pandangan Islam mengenai kualitas? Islam juga memprioritaskan kualitas. Dengan dalil Al-Quran, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah." Banyak kelompok-kelompok kecil bisa mengalahkan kelompok-kelompok besar dengan izin Allah. Apa artinya? Kecil tapi berkualitas. Itu bagus. Kecil berkualitas, sedikit berkualitas lebih baik daripada banyak tidak berkualitas. Tetapi harus ingat, banyak berkualitas lebih baik daripada sedikit berkualitas. Paham? Itulah usul fiqh. Mengkompromikan beberapa dalil. Saya ulangi. Kualitas itu baik, kualitas juga baik. Dengan catatan dua-duanya baik. Ya. Bagaimana jalannya? Ya, alasan sedikit berkualitas lebih baik daripada banyak tidak berkualitas. Tetapi ingat, banyak berkualitas lebih baik dari sedikit berkualitas. Yang paling jelek sebaliknya, banyaknya saja kualitas tidak ada. Inilah yang dihindari oleh semua orang. Ane paham no? Apa dalil kuantitas penting dalam Islam? Tanakahu takasaru. Apalah? Apa ni? Tanakahu takasaru. Fa ana ubahi bikumul umama yaumal qiyamah. Apa dalil penting kualitas dalam Islam? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Mbe solahan, mbe afdalan berjamaah kance 10 kance lime? Nah, hukum fikih. Mana yang lebih afdal, lebih besar pahala berjamaah 10 orang dengan lima orang? 10 lebih afdal. Mana lebih afdal orang berjamaah 100 dengan 10? 100. Mana lebih afdal kita belajar teman 1000 daripada teman 100? Jawab. Mana lebih afdal kita belajar 1000 ngaji seperti ini daripada 100? Lebih afdal 1000. Mana lebih afdal 2000 dengan 1000? Iya, mbok suruh nganak pada menem. Iya, tipaq neno. Kalau selapuq pada enem nganak. Tamaq jok mahat lemaq telu. Saq telu no bagi, jadi dokter sekeq, jadi insinyur sekeq, jadi tentara sekeq, araq jang negare. Telu jok mahat. Saq mahat no jadi tuan guru sekeq, jadi ustaz sekeq, jadi ustazah sekeq. Wah, dendeq tentara nine jaq. Alur dengan lain umaq. Nah, kira-kira begitulah. Saq jurusan agame wah telu, jurusan umum telu. Atau lebih agamene, walal akhiratu khairul laka minal ula. Empat jurusan agame, dua urusan apa? Jurusan umum, tapi umum yang akan menjaga agama endah. Hebat. Mana due tolang ape mau? Ya. Jadi ulama sekeq, jadi guru sekeq, tentara kembe, tebedil siq Malaysia laun sai jagaq. Oh, perlu tentara umpame. Amun tergambar no, kita punya berbilang-bilang. Pire bijem tuan guru, ini tuan guru anu no, sopoan. Araq empat paling. Oh, pelinggih sana pire? Araq 11. Oh. Semai molah pelinggih sekolah. Enggak molah ni. Pas sekolah jok tu, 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 jari tu, jari tu, molah. Ite jadi min empat anak dah. Mati sekeq. Karing pire? Karing telu. Hak telu no merariq jok Mekah sekeq. Karing pire? Karing due. Saq due no merariq jok Suwele, jok Tole, Selaparang sekeq. Karing pire? Karing pire? Karing sekeq. Hak sekeq no lalo sekolah jok Mekah. Karing pire? Karing kance due, kance inaq. Penganten toaq. Penganten toaq. Au, au. Tembolaq kodong nare. Aru-aru, temu gawe datang bale. Ini patah Sasak lah. Meni ninangan ke terus. Terus nikah semaliq kance due. Nganak, wah. Lahir anak, apa, lahir bayi ke Mekah sekeq. Nelpon. Apa? Wah sugul bayi meni sekeq. Mele tejangoq. Mbah, nyalaq tu kan. Au, terus kembe. Udah nak umi gandah. Mekah ni tao jangoq bebeaq beruq sugul. Aroni jaq. Gak berat dari nangan. Ah, lalu kita kepeng dulu. Oh, kamu saya rungut toko ngajahang lepu madrasah tu. Oh, saya suruh ni. Alat pertimbangan. Mupakat, mupakat. Aneh saya lalo aneh, lalo jangoq bayi nu. Pikir, lamun aku saq mame ndeq tao bedengah. Paling-paling ya kerepotan itu. Kamu paling paut lalo. Berangkat tahun 2004. Berangkat. Berangkat 3 bulan tu. Pire masih jari leq bale? Sekeq masih. Enak kan niki tedem. Astagfirullahalazim. Coba tengok dalem bale mesaq niki tedem. Ye pidap dengan mesaq-mesaq nu inangan. Yo, ape takut keni? Kene takut jin bedoeng, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Bani bae si jin nu inangan. Kene takut maling, nah dateng maling ganti aman, gua bukan ni, papah bale ni anak. Ite takut sepi, wah. Mun ndeq takut, ndeq tinsah. Buk sogol leq kursi, leq bue TV. Ya, bukan di tedem. Leq bue TV adeq saq adu tedem. Di tedem. Pulain midap tetindoq mesaq, tet, tet, tet. Guli-guli-guli di tedem. Aneh. Nu cerita, pire anak, empat anak, nu. Dekaq meno sesal kemudian tidak berguna. Ye bek targetan pire kamu? Enem, ye kenang. Terus terang. Sehingga aku pengalaman keempat, dakaq meno araq idap ke, ndeq kanggo saq nyesel jaq enggaq nengah bagian te. Cuma itulah saran. Tetundang Nabi Muhammad, tangakahu, takasar, molah. Sekeq mate. Lamun enem pire masih? Sekeq mate karing lime. Sekeq merariq karing empat. Sekeq sekolah karing telu. Ini mesti telu no. Sekeq lalo bejamu masih karing due. Masih kancan. Empat beden, Bu. Mesaq. Astagfirullahalazim. Ndeq kebe bengaq kita dengan mame terus milih merariq uninangan. Gelisah 3 bulan. Ndeq kance. Mun saq ngemi jauq unin te, nu biase te ngemi leq pondok laeq. Det inaq-inaq saiq masih tu. Letot tetungang nasi tu. Itu pantes Islam menyuruh kita tanakahu takasaru. Leq dunia memang sudah kita alami. Rasa memang repot orang punya anak, tapi bahagianya luar biasa. Lelah orang merawat anak, tapi bahagianya luar biasa. Ndeq tao ndeq cerita bahagia dengan bedoe anak kance bayi, kecuali lemaq saq pade beranak bebayi. Kedemen kita anak. Ndeq tumpah belah piring masih demen kita. Pompang, ngan, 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 di kanan. Men inaq belah piring, getok ulun terus. Men anak belah piring, dia cari sili dah dua. Ani, tao nah mendidik anak ni. Ya Allah. Seni orang punya anak, adik sekalian. Seni. Cucu, orang punya cucu seni sekali. Tok tak, tok tak, tok tak. Udi dengan kan baru tao belajar belampaq. Ni mah tao lampaq terus tao bau belajar betegelan. Wis maraq rapet noh terus tegel. Ape jaq dait ne tegel. Piring dait, piring tegel. Berarti anak beci belah no isi terus. Cangkir dait, cangkir tegel. Geriq belah. Innalillahi rajiun. Lalu demen kita belah piring. Masih lebih senang kita melihat cucu kita dan anak kita daripada piring-piring belah-belah ini. Ndeq bani kene meno lon silin senina. Belah doang kanak ndeq bani kene meno. Jadi dia jadi sili. Aku jaq keleleq, belah be kanak keninangan. Kita nan sehat dengan. Un metem-metem betul mata lembah. Tengok di sakit kena susah. Lincah sana dia jadi tangan sehat anak. Ni araq batur mahat jari ustaz. Ndeq tao perbedaan anak sakit kance sehat. Loh, kesal nanak ustaz, unin ceritake. Kembeq nane kene. Maraq ruah nyengken oras tasbih imen meno-meno. Aduh, ih sakit, aduh. Akan belah kita anak meno-meno, oras imen meno-meno. Umpame mirip anak. Ih sakit, aduh, aduh. Oh, ini mirip. Mahat bodoh, ndeq tao anak sehat kance sakit. Mengkadaq lamun kati momot, ye sakit ariqne. Mengkati linjah, weh, selapuq tenang, selapuq, nah, ye sehat. Ndeq tao tempelek inaq, tempelek amaq, ye sehat. Terus ya, tempelek, nah, sakit idap kan. Ni jamaah amaq saq ndeq ngaji pun, nie gantian tempelek kanak. Pun. Mesti jamaq bodoh mental lalu. Kita nen sehat karena kena, mun kau tao nempelek, tao ninjala. Dia kan sembahyang bibi pun lalu tukulang otak bibi. Aha. Aduh, nak batal sembahyang. Iya, anak-anak ni kesehat, Tuhan. Dit kanggo salahang, nabi kamu bi menun, tele laeq. Selapuq anak-anak sehat mesti men. Mun kanti ni wah meno sakit mah bebeaq laeq. Apa ni pepatah? At-tiflu yanbutu la yasbutu. Apa ni? Apa lah ngono ni? Apa ni? At-tiflu yanbutu wa la yasbutu. Namanya anak kecil itu adalah masa pertumbuhannya dan tidak akan bisa diam. At-tiflu yanbutu la yasbutu. Ye tanden sehat. Tiung mate melotot. Ye tanden sehat, man. Mun kadi loyo, pun ndaq perang saleh anak. Becat pesak jok dokter no. Lah kesaleh anak terus pemerintah. Oh, nyala. Wah, parah anak, bayi anak kan. Parah mun saleh terus dari papuq. Mula toaq, mula loyo-loyo poros tasbih, jadi ini kena saleh. Mesti kanak dengan astagfirullahaladzim. Anak apa lah ngunin pepatah napa nin? At-tiflu yanbutu wala yasbutu. Apa lah napa nin? At-tiflu yanbutu wala yasbutu. Anak kecil adalah masa pertumbuhannya, dia selalu tumbuh berkembang dan tidak akan tinggal diam. Wallahu a'lam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Adam dan Hawa dilarang Allah mendekati pohon, yakni asyajarah. La taqraba, larangan Allah, setelah dilanggar jatuh ke bawah. Ndeq jatuh ke atas nih. Ndeq jatuh? Jatuh ke bawah. Man taba, taballahu alaih. Orang yang tobat dikasihani, limpahkan rahmat, maghfirah abadi oleh Tuhan Rabbul Izzati. Insyaallah lewat terus artinya bab istighfar kita bahas. Sekian dan demikian, mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana, qarabatil lana fi dinina, ma'a ahli qutri insa wa zakar. Qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Rabbana dzal jalali wal minan, unsyuran liwa nahdatil watan, wahfazanha daiman minal fitan. Jalaha ala sunan, wansuranhum fil asyaya wal bukat. Rabbana dzal jalali wal minan, unsyuran liwa nahdatil watan. Wahdiyan rijalaha ala sunan, wansuranhum fil asyaya wal bukat. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsyuran liwa nahdatil watan, wahfazanha daiman minal fitan. Diyan rijalaha ala sunan, wansuranhum fil asyaya wal bukat. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsyuran liwa nahdatil watan, wahfazanha daiman minal fitan. Ta'tiyan rijalaha ala sunan, wansuranhum fil asyaya wal buka. Wa salatullahi taghsyal Mustafa, man ilal haqqi da'ana wal wafa, bi kitabin fihi linnasi syifa, alal alil kirami syurafa, wa ala sahbil masabihil ghurar, amratu kaffan sabbahat bihal hasa. La ma'asyi wa ma'adi wa ala dzurriyyati wa batini wa zahiri, amratu kaffan sabbahat bihal hasa. Jasya bima'in hamiri ala ma'asyi wa ma'adi wa ala dzurriyyati wa batini. Amratu kaffan sabbahat bihal hasa wa arwatil jasya bima'in hami ala ma'asyi wa ma'adi wa ala dzurriyyati wa batini wa zahiri. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا ذريتنا تلامذتنا ومن حبنا فيك من أعلم الناس وأتقاهم ومن أغنى الناس وأسعدهم في العالمين. على يسر حال وحسنا في خير لطف وعافية أبدا أبدا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معهدنا جميع معاهد نهضة الوطن مع مدارسها وما يتعلق بها من أحسن المعاهد وأقدمها وأغناها في العالمين. على يسر حال وحسنا في خير لطف وعافية دائما أبدا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسخر كل شيء سخر لنا كل شيء من عبادك مما في برك وبحرك، ويا ميسر كل شيء يسر لنا العلم والملك والمال وجميع خلقك في خير لطف وعافية أبدا أبدا برحمتك يا الله يا عليم يا مالك يا رزاق إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وبلغ مقاصدنا وأكثر أموالنا وأولادنا وتلامذتنا واختم بالصالحات أعمالنا وآمالنا وأدخلنا الجنة ومن معنا بغير حساب. بسر لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله وبسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين. Minta kesabaran sedikit. Ada amal masuk. Amal untuk masjid dari almarhumah Inaq Delun Penakaq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Minta bacaan Al-Fatihah, amal untuk pembangunan masjid. Sebanyak 62.000. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutahar, Mutahar, Mutahar Rijin. Pringgabaya, 400.000. Sai ni, Dek? Hah? Sai leman Pringgabaya ni? Mudah nak pengantar ni. Ndaq-ndaq nanu, ndaq-ndaq hasil gerakan semen ni. Lalu gerakan semen pirang, mudah-mudahan sai. Karena nyerah lalu lagu 400. Sangat surat. Oh, ndaraq surat. Ya sudahlah. Nah, bacaan Fatihah, mudah-mudahan mereka sampai niat baiknya. Segala bidang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina